Merhaba, iyi haftalar, iyi günler. Musul'a operasyon nihayet başladı. Uzun bir süredir gündemde olan operasyon. Bir taraftan kuzeyden Peşmergeler, güneyden de Irak ordusu ve Şiilerin katılımıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin de desteğiyle, uluslararası koalisyonun da desteğiyle bir operasyon var. Operasyonun öncesinde yapılan tartışmaların hepsinde kim nasıl katılacak tartışması vardı. Ama nedense şu ana kadar IŞİD'in bu operasyon konusunda ne yapabileceği, ne yapacağı üzerine çok fazla şey söylenmedi. Çok az sayıda spekülasyon olarak tabir edebileceğimiz değerlendirmeler var. İki tane husus öne çıkıyor. Öncelikle IŞİD'in Musul'da direnip direnmeyeceği meselesi ortaya atılıyor. Daha önce Cerablus'ta, Suriye'de Cerablus'ta IŞİD direnmedi. ÖSO, Türk Silahlı Kuvvetleri destekli Özgür Suriye Ordusu savaşçılarına şehri bir nevi terk etti. Yine en yakında Dağbık'ta, o çok efsanevi Dağbık'ta, IŞİD için çok sembolik anlamı olduğu söylenen Dağbık'ta da aynı şekilde direnmeden teslim etti. Musul'da da böyle mi olacak? Musul'da da güç kaybetmemek için, yani kaybedeceğini bildiği bir savaşta boşu boşuna daha fazla güç kaybetmemek için çekilecek mi? Çekilmekten kasıt esas olarak Suriye'ye ve Rakka'ya çekilmesi şeklinde söyleniyor. Ya da savaşacak mı, direnecek mi? Burası büyük bir şehir ve bu şehrin içerisinde çok ciddi bir kitle tabanı da var IŞİD'in. Dolayısıyla burada düzenli orduların, gelecek olan orduların burada tek tek, sokak sokak, ev ev IŞİD'le mücadele etmesi çok karmaşık bir süreci beraberinde getirecek. Eğer IŞİD Musul'da direnmeyi, sonuna kadar direnmeyi düşünürse. Dile getirilen bir iddia ki çok gerçekçi bir iddia gibi gözüküyor. O da IŞİD'in önde gelen yöneticilerinin şehri terk edeceği, muhtemelen Suriye'ye gideceği ama geride çok ciddi bir şekilde savaşçı bırakacağı ve burada bir direnişin yaşanacağı yolunda. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz, ne kadar süreceği kestirilemese bile Musul, operasyon harekat başladığı andan itibaren artık IŞİD için kaybı kesin olan bir yer. Ama burada tabii ki IŞİD bu kaybı yaşarken karşı tarafa ne kadar zayiat verecek, ne kadar etkili bir şekilde kendini gösterecek. Bu çok önemli bir sonraki etaplar açısından. Sonuçta çok kısa sürebilecek bir operasyon da söz konusu olabilir. Yoksa çok uzun sürecek, tek tek, sokak sokak, ev ev çatışmaları gidecekse iş, eğer aylarca sürebilecek bir operasyon da olabilir. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Musul operasyonuyla beraber IŞİD'in ilan etmiş olduğu Irak Şam İslam Devleti ve daha önemlisi hilafetin artık teritoryal olarak bir yerde konumlanmış, konumu belirli bir yerde varlığını sürdürme şansı artık yok. Bu çok önemli bir kopuştu. IŞİD'in evveliyatında El-Kaide vardı biliyorsunuz. El-Kaide'nin dönüşmüş hali IŞİD, Irak El-Kaide'sinin dönüşmüş hali. El-Kaide'den en önemli farkı kendi devletini ilan etmesi ve bunu sonra hilafete kadar taşımasıydı. Ve bu fark ona bir takım avantajlar getirdi ama bunun dezavantajlı yönleri de vardı. İşte şimdi bu operasyonda bunun dezavantajıyla karşı karşıya. IŞİD, hilafet devleti ilanının getirdiği artılardan sonra hilafet devletini teritoryal olarak en azından koruyamamanın getireceği eksilerle baş etmek zorunda kalacak. Şöyle daha derin açabiliriz. Hilafet ilanından sonra dünyanın dört bir tarafından, batıda yaşayanlar da dahil olmak üzere birçok insan kendi arzuladığı, beklediği devletin nihayet ilan edildiğini düşündü ve bunların kimisi buraya, Musul'a, Rakka'ya, yani Irak ve Suriye'ye geldi. Kimisi de bulundukları yerden bu hilafete bağlılıklarını dile getirdiler, tabi oldular ve Bağdadi'ye, hilafetin başı olduğunu ilan eden Bağdadi'ye bağlılıklarını dile getirdiler. Şimdi işte hilafetin sarsılmasıyla beraber ve ortadan kalkacak olmasıyla beraber Musul düşerse sadece Rakka'ya sıkışmış bir hilafet
ile karşı karşıya kalacağız ki Musul'un düşmesinden sonra sıranın Rakka'ya ve Suriye'ye geleceği ve bunun da belli bir aşama sonra gerçekleşme ihtimalinin kuvvetli olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii bu iş hiç bu kadar basit değil. Şu ana kadar yapılan değerlendirmelerin çoğu sanki IŞİD karşıtı güçlerin kendi aralarında anlaşmalarından ibaretmiş sorun gibi lanse edildi. Yani bir ittifak kurulursa Kürtlerle Şiilerin ve bazı Sünni aşiretlerin, Amerika Birleşik Devletleri'nin desteği, Rusya'nın onayı, Türkiye'nin de bir şekilde razı olmasıyla bu iş olacakmış gibi. Ama IŞİD yıllardır burada varlığını sürdüren bir yapı. Çok zor dönemlerde, Irak El-Kaide'sinin bitti sanıldığı dönemlerde kendi küllerinden yeniden doğmuş bir yapı ve hilafet ilanına kadar gelmiş bir yapı. Dolayısıyla bunun bir takım hazırlıklarının olmaması söz konusu olamaz. Bunları zaman içerisinde görmemiz mümkün. İlki dediğimiz gibi Musul'u muhafaza edip Musul'da direnişi tercih edip etmeyecekleri. İkincisi Musul düşse de diğer Irak'taki Sünni bölgelerde varlıklarını ne kadar sürdürebilecekleri ve sürdürecekleri meselesi. Bir diğer husus Suriye'ye olayın taşınması durumunda ne yapacakları, Suriye'de nasıl bir strateji izleyecekleri meselesi ki şu anda biliyorsunuz önemli bir gelişme olarak Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Dabık'tan sonra sıranın Elbap'ta olduğunu söyledi. Türkiye'nin Elbap'a doğru gideceğini söyledi ki Elbap'a doğru gitmek söz konusu olan güçlerden birisi de YPG'nin de dahil olduğu Demokratik Suriye güçleri. Bir diğeri de Suriye'de Esad rejimi yani Elbap, IŞİD'in elindeki Elbap'a göz koyan çok sayıda güç var ve dolayısıyla Elbap'ın da düşmesi çok muhtemel. Ardından sıra Rakka ve diğer bölgelere gelecek. Dolayısıyla Suriye stratejisi de çok önemli olacak. Musul'dan sonra gözlerin büyük ölçüde önce Irak'taki diğer Sünni bölgelere ama esas olarak Suriye'ye taşınacağını kabul etmemiz lazım. IŞİD'in yapabileceği ilk şey buralarda kendisine ki şu ana kadar IŞİD, Irak'ta ve Suriye'de stratejik akıl olarak bayağı başarılı işler yaptı. Dolayısıyla burada da bir mücadele, direniş stratejisi ya da geri çekilme, ricat stratejisi kendince hazırlamış olması gerekiyor. Bunun sürprizlere açık olduğunun altını çizmek lazım. Hiç kimsenin tereyağından kıl çeker gibi IŞİD'i Irak'ta ve Suriye'de tasfiye etmesini beklememek lazım. Bu gerçekçi olmaz. Bir diğer husus, IŞİD'in savaşı başka topraklara, özellikle de kendisine karşı saldırıda yer alan güçlere yönelik. Kim bunlar? Batı müttefikleri, batılı koalisyon güçleri, yani Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere batılı bazı ülkeler, Körfez ülkeleri kısmen yer alıyorlar ve Türkiye de bir şekilde IŞİD'in hedefleri arasında olacak. Daha önce IŞİD'in Batı'da, Fransa'da, Belçika'da saldırılar yaptığını gördük. Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'da yaşanan bir takım saldırıları hızla üstlendiklerini biliyoruz ama doğrudan bunların organik olup olmadıklarını bilmiyoruz. Ama şunu kesinlikle öngörebiliriz. IŞİD yaklaştığı belli olan Musul saldırısına karşı, Musul harekatına karşı terörü özellikle Batı ülkelerine ve galiba ve maalesef Türkiye'ye de taşıma yolunda bir takım hazırlıklar yapmış olması kuvvetle muhtemel. Dolayısıyla bu ülkelerin kamuoylarına yeter ki bizi rahat bıraksınlar, bu adamların üzerine gitmeyin duygusu yaratmak isteyecektir. Türkiye konusunda burada özellikle bir noktanın altını çizmek lazım. Son günlerde gerek Ankara Valiliğinin yaptığı bir açıklamada, tebliğinde gördük. En son Gaziantep'te yaşananlardan sonra gördük. Bir Alevilerin IŞİD tarafından hedef alınma ihtimali var. Bunun çok ciddi bir ihtimal olduğunu düşünebiliriz. Çünkü IŞİD, El-Kaide'den farklı olarak mezhep savaşını çok öne çıkartmış ve bundan çok ciddi bir şekilde istifade etmiş bir yapı. Dolayısıyla Türkiye'de de mezhep meselesini gündeme getirmesi hiç şaşırtıcı olmayacaktır. Hatta bugüne kadar yapmamış olmasının şaşırtıcı olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer nokta,
Libya, Yemen gibi, bazı Afrika ülkelerinde olduğu gibi, Mali gibi, başka yerlerde olduğu gibi, Afganistan'da olduğu gibi IŞİD'in buralarda yeni büyük savaşlar başlatması ya da var olan savaşları daha da kızgınlaştırması söz konusu. Şimdiden Suriye'den, Irak'tan daha büyük savaş Yemen'de çıkacak, Libya'da çıkacak yollu analizler yapılıyor. Libya ve Yemen'in hiçbir zaman bir Suriye ve Irak gibi olamayacağını kesinlikle kabul etmek lazım. Ama buralar genellikle İngilizce deyimiyle failed state, yani başarısızlığa uğramış devletler olduğu için buralarda IŞİD çok ciddi bir şekilde varlık gösterebiliyor. Hele bazı güçlerini, Irak'tan ve Suriye'den bazı güçlerini, profesyonelleşmiş güçlerini buralara sevk etmesi durumunda bu bölgelerde çok ciddi çatışmaların yaşanma ihtimali ve IŞİD'in buralarda yeni kurtarılmış bölgeler, ki bazılarında zaten kısmen var, eklemesini, yeni hilafet adacıkları oluşturmasını bekleyebiliriz. Ama en önemli husus şu: Musul düşse de diğer Sünni şehirler, bölgeler Irak'ta IŞİD'den temizlense de, Suriye'de Rakka IŞİD'in elinden alınsa da, diğer bölgeler elinden alınsa da buralarda IŞİD ve benzeri yapılanmaların potansiyel olarak varlığının ortadan kaldırmak mümkün değil. Çünkü özellikle Irak ve Suriye söz konusu olduğunda burada IŞİD'i besleyen, IŞİD ve benzeri yapıları besleyen çok önemli bir husus var. O da Sünni Arapların bir takım eşitlik beklentileri, kendilerine belli bir iktidar alanı açılması beklentisi. Irak'ta bu yapılmadı, yapılmıyor, yapılacağı da bence pek benzemiyor. Suriye'de de bu mesele çok ciddi bir şekilde hala cevapsız. Çünkü bütün yediği darbelere rağmen Esad rejiminin gücünü belli ölçülerde muhafaza ettiği ve önümüzdeki süreçte de varlığını sürdürme ihtimalinin çok kuvvetli olduğu gözüküyor. Dolayısıyla bu bölgelerdeki, özellikle Irak ve Suriye'deki Sünni Araplara tatmin olacakları bir gelecek vaat etmeden buradan IŞİD ve benzeri yapıların sökülüp atıldığını söylemek kesinlikle mümkün olmayacak. Bunun da ötesinde küresel anlamda baktığımız zaman İslam dünyasındaki rahatsızlıklar, arayışlar, hayal kırıklıkları, demokrasi eksikleri, insan hakları, özgürlükler konusundaki şikayetler varlığını sürdürdüğü müddetçe, ki şu anda İslam dünyası açısından bakıldığı zaman pek umut veren işaret gözükmüyor. IŞİD yok olsa bile başka bir yapı, belki çok daha şiddetli bir yapı karşımıza çıkacaktır. Buradaki önemli olan husus, iki şeyi bir arada düşünmek gerekiyor. Bir, IŞİD ve benzeri yapıların, dün El-Kaide, bugün IŞİD, yarın başka, bu yapıların sahip olduğu bir zihniyet var, bir bakış açısı var ve bunun bazı insanlarda karşılığı var. Yani bir zihniyet meselesi var ama bir diğer husus da bu yapıları ortaya çıkartan yapısal sorunlar var. Bu örgütleri ortaya çıkartan yapısal sorunlar var. Kültürel, sosyal, ekonomik, ideolojik ve dinsel sorunlar var. Bunların ikisini bir arada ele almak gerekiyor. Yoksa IŞİD'le mücadelenin tek başına IŞİD'lileri öldürmek, yok etmekle kazanılmayacağını hemen herkes biliyor. Belki Musul operasyonunun askeri olarak nasıl başarılı olacağı konusunda çok iyi planlar yapılmış olabilir. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz: Musul'un IŞİD'den alınmasından sonra Musulluların ve genel olarak tüm Iraklıların memnun olacağı bir yönetimin orada inşa edileceğinin hiçbir garantisi ve hiçbir umut ışığı yok. Bu umut ışığı olmadığı müddetçe de IŞİD yok olsa bile yerine başka yapılar çok hala gelebilecektir. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.